Batang Berita. Premier Sarawak nerima anugerah Fellow Kehormat MIP. Atur meri gelar Fellow Kehormat MIP ngagai Premier Sarawak ngena PM. Premier Sarawak nerima penemuai basa Pegawai Senior Ekonomi ASEAN enggau MDEC. Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua, aku Jessica John deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima gelar Fellow Kehormat Pertubuhan Perancang Malaysia MIP dikena ngelaika pemujur iya ba atur ngadu transformasyen Sarawak. Datuk Patinggi Abang Johari nerima gelar nya ba Majlis Anugerah Kecemerlangan Perancangan MIP 2024 ti diatur ba sebengkah hotel ba Kuala Lumpur, Hari Lima. Gelar nya udah disuak Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nitihka penerang MIP, Datuk Patinggi Abang Johari dipilih nerima gelar ketegal penyulut iya ngembing Sarawak nengah inisiatif pemansang mengeri, kuasa enggau pemai rampa menua. Iya mega ngelengkas transformasyen Sarawak nengah inisiatif global seriris enggau strategi pemansang pasca Covid 19, PCDS 2030 alai Sarawak nyapai negeri bepemisi tinggi ba 2022 iya nya tujuh taun tumu ari tagit. Kelimpah ari nya, Patinggi Abang Zohari mega ngiring Sarawak nyingkang ke mua ba ekonomi gadung ti nagit enda mansutka karbon manggai 2030. Ba pengerami sama Opis Menteri Pengereja Asal enggau Pemansang Mengeri Sarawak Muden bisi mega nerima anugerah Presiden MIP asil pemujur ba Transformasyen Atur Kereja Nengah Inovasyen Digital Sarawak Electronic State Planning Authority System. Bela datai Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengereja Asal Sarawak Datuk Len Talif Salleh enggau Sekretari Mendam Muden Datuk Abdullah Julaihi. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madah, atur meri gelar Fellow Kehormat Pertubuhan Perancang Malaysia MIP ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, sigi ngena ketegal iya udah mujur mai pemansang Sarawak. Ku iya, Premier Sarawak antara siku tuai ti udah mujur mandangka dia pengentap ba pekara politik, mantu mai pemansang ngagai nengeri, nyerungkai idea sereta nguna polisi baru. Abang Johari merupakan di antara tokoh seperti yang saudara tahu yang telah membuktikan bahawa sekiranya politik negeri itu stabil, pimpinannya menumpukan perhatian ke arah pembangunan negeri, memikir, meneroka hala cara, idea, dasar baru. Dia tak terikat dengan kepompong yang lama. Jadi dia cari jalan. Orang bicara soal alternative energy. Orang bicara soal membuka ruang menembus lautan untuk dapat pulangan dan hasil yang munasabah bagi negeri. Iya mansut ke jaku nya ba Majlis Anugerah Kecemerlangan Perancangan MIP 2024 ba sebengkah hotel di Kuala Lumpur, Hari Lima. Menteri Besai nandu chara kereja Datuk Patinggi Abang Zohari siti chunto ke pemadu manah ba atur merambu pemansang nengeri. Dulu agi ari nya, iya madah pengering Sarawak nyadi hab kuasa deka nyadi pengemun ba kuasa dalam kandang menua Asia. Ba pengerami nya, Menteri Besai bisi nyuaka Anugerah Fellow Kehormat MIP ngagai Datuk Patinggi Abang Zohari. Kelimpah ari nya, iya mega bisi nyuaka Anugerah Presiden MIP ngagai Opis Menteri Pengereja Asal enggau Pemansang Mengeri Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penemuai basa ari raban Pegawai Senior Ekonomi ASEAN beserimbai Aum Pegawai Senior ASEAN ti keterubah taun tu. Penemuai diatur enggau tuju ngenataika pengaga ati ngagai Perintah Sarawak ti udah bekerejasama enggau Opis Menteri Beranakka Puku, Dagang enggau Industri, MITI, ti nyadi pengatur aum ba Hotel Sheraton Kuching berengkah 22 ngagai 24 Januari 2025. Sapit Tuai Sekretari Dagang MITI Mastura Ahmad Mustafa madah, ba penemuai nya sida bisi berandau senentang kuing enggau pengering perintah nengeri nyengkaum ba kuasa ulih dikena baru sereta inisiatif digital baka kecerdasan buatan ai. Jadi Yang Amat Berhormat Premier telah berkongsi fokus dan kekuatan kerajaan Sarawak, di mana pada masa ini yang paling utama ialah mengenai tenaga boleh baharu dan juga inisiatif dalam pendigitalan termasuk artificial intelligence. Jadi kita dapati apa yang hala tuju Sarawak, fokus Sarawak sebenarnya sama dengan apa yang dibincangkan di mesyuarat berkanan ASEAN, kerana ASEAN pada masa ini juga memandang ke hadapan menuju ke penggunaan tenaga boleh baharu dan juga kesaksamaan ekonomi. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau media pengudah tembu penemuai basa nya Hari Lima. Kelimpah ari nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari bisi nerima penemuai basa ari Tuai Pegawai Eksekutif Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC, Anwar Faris Fadizil. Penemuai diatur enggau tuju ngenegap kerejasama agensi-agensi ba ekosistem digital ekonomi Sarawak kelimpah berandauka chara mantu Perintah Sarawak matak mayuh agi pemeranak puku ba pekara digital sereta pemansang infrastruktur digital. Masjid Darul Huda Kampung Siol Kandis ti nyadi kelai kerejasama rat antara perintah negeri, komuniti sereta pewakaf tanah dipenyadi Hari Lima. Pengawa bejadi masjid dikemujur Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Masjid ke digaga nengah ungkus RM5.2 juta ukai semina chukup endur 1,200 orang jemaah, tang mandangka semengat gotong royong komuniti enggau sukung perintah Sarawak. Masjid digaga nengah agih belanja penyampau RM3.9 juta ari perintah negeri, lalu RM1.3 juta agi asil pemeri wakaf rayat ba dalam enggau luar genturung. Tembu solat Jumaat berjemaah, pengawa nyuaka sebuah van jenazah ari Yayasan Bintulu Port bisi diadu. Bela datai Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Perintah Sarawak deka meri bantu duit dikena mayar sekeda ungkus tauka mayar penuh ungkus berubat orang sakit ti mesti diperubat enggau lengkas. Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah bantu duit nya disedia sementara tauka bayar one-off ungkup tempoh pandak nyentuk orang sakit nerima sukung berubat. Ku iya, inisiatif deka nentuka orang sakit ti kurang pemisi bela diberi servis berubat. Antara bengkah bantu ke disedia iya nya mayar ungkus beputung enggau implan, meli perengka berubat nyengkaum rehabilitasyen. Iya mansutka jaku nya ba penemuai kereja ba Unit Radioterapi, Onkologi enggau Penjagaan Paliatif RTU Hospital Besai Sarawak di Kuching kena Hari Lima. Ba penemuai nya, Datuk Seri Fatimah bisi ngabas 30 orang sakit ba wad nya sereta nyuaka pemeri hamper beserimbai enggau pengerami Taun Baru China. Sarawak Hornbill Team Cup 2025 deka diatur berengkah 11 nyentuk ngagai 16 Februari di Megalands Sarawak, Batu Kawa. Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pekit udah diatur ungkup keempat kali. Iya ke mega Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak nandu pengawa ngatur pekit ke baka tu sigi semampai disukung ngambi ulih mantu ngangkat sektor dagang temuai enggau sektor lumba enggau main. Before this, we have hosted the World Junior Soccer. Now you will be seeing a lot more of this kind of event, more at that level. We cannot afford to just be looking after state or national event. We are turning ourselves into a sport powerhouse. So you can rest assured there will be many more big tournaments at world level, Commonwealth level or Asian level. Iya mansutka jaku nya ba Aum Pengarang Berita Sarawak Hornbill Team Cup 2025 di Kuching kena Hari Lima. Ba aum pengarang berita nya, iya mega bisi ngemata pengawa nyuaka agih belanja penyampau RM10,000 ari Abas ungkup champion Kejohanan Kebangsaan Malaysia ke-46, Jillian Lim Siu Go. Naka tu dulu buletin Ukas Iban begulai enggau aku Jessica John. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka buletin Ukas enggau Majlis Anugerah Kecemerlangan Perancangan MIP 2024 ti diatur di sebengkah hotel tebilang di Kuala Lumpur kena Hari Lima. Ukas #SaluranInformasiRakyat.